corner. Walang kukuha bulay lalim. Tatlo kayo, apat na kayo ibabaw. 58, 48. Majos. Walang mabibigyan si ano eh. Yung rebound mo, coach, kailangan sa ilalim, coach. Second shot lang, Perez. Grabe. Perez for two. Kasa, tumira na 3 point wala. Between, nakakarami ka na between. Antay. Antay tayo, baba muna. Pupapay yung bigma natin. Walang mabigyan sa ilalim, coach eh. Nice move. Aray ko, there's a... Pwede pa. Perez. Oh, sulitin na. Basket down, Perez. Second try. Grabe. Perez. Joe Domingo. Joe sumasagata. Nice. Binigyan na naman kami nahiya. Ba, grabe. Basta nagpakaw si Between, pasok yan. Chef Gab for you. $65, 42. Favor of LDG. LDG. Mas LDG wala. Oh! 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 Ay, tuloy. Wala pa si Patrol. Yan. Ganda na pasa, Perez. May assist pa! Lingon! Coach Joseph. Kaka, airball. Oh, rebound pa oh. Grabe rebound oh. 20 rebounds and 5 fouls. 20 rebound. LDG. LDG, wala. Oh! Kala ko rebound pa rin. Chef Gab. Hindi nila pinilaro dito. Chef Gab. Ba, grabe, pa-monster. Tapos ang tinira sa amin. Between. Kata. Kata for you. Hey, shit! Minutes and 13, LDG, 14, between ng two. Ba! Pang-anim na yata yan. Harding, 3 points. Grabe ka, dami mo na 3 points. Anim? Na, grabe. Chef Gab for you. Ayun, kabila, sa kabila. Ba! Chef Gab, binigay kay Yayay. Yayay bumidway. Wala, rebound ni Belga. Belga diridiwin, ito na naman tayo. Pang-walo. Pang-walo. Patay. Bang! Grabe! Pag yan naligo, sana. Pag kang naligo, grabe ba? Papalabasin na raw. Walang hindi. Para nagkakaling walang tira mo. Ang layo na naman. Pang-siyam! Oh! Grabe. Grabe! Laki ng score dahil Oh, nakagaw pa! Still pa ni Badyos. Navarro. Wala. Oh! Grabe ka, defense. Grabe! Wala nang duda, defensive player na si Badyos. Between. Ba! Grabe! Pang-sampo! Pang-sampu na yan. Hala, tuloy mo na! Tuloy mo na. Tama na! Tuloy na! Joe. Tuloy na! Wala ka na. Sige, ingat. Ano ngayon? Ay, tuwa ka na. Ha? Sino? Tawid! Burahin kaya ni Wani Biduin.
ang 12 ni Coach Shali. Ayan na. Ba! Dalawa na. Bola dapat, bibigyan ng bola. Ba! Woo! Isa na lang. Hindi pa rin pwede. Ba! Na-break na. Na-break na. Record na, record. Na-record. 114. Ayun, yun, pabura mo. Ayun, yun. Yan. Na-record na. Wag mo, dalaga. Sisiliwan pa talaga? Ba! 14. Sinilihan na. Nabura na, sumobra na. 12 lang eh. Ginawa ng 14. Sinilihan na. Ibituin na. Kapatid. LDG naman. Magdadagdagan pa rin. Pang-15. Wala. Diba si LDG? Yan. Yan. Nakalima na rin tayo. 5, pang-6. Ba! Grabe itong dalawa. Naglalaro sa score. Parang ito umuulan. 120 lang yung score sheet. Babot na ng 127. 121. Ito na naman. Para sa na 3 points. Abot mo ng 30 yan. Oy, linuwa pa. 129. Abot pa ba yung score? 120 yung score sheet. Parang 160 to eh. 160 yan? 160 ba? All-star. Yan pa. Tres. Sige, good yan. Congratulations.